Pamirsa, Satgas COVID-19 Tabanan daweg awukuné lintang sampun mutusang antuk nutup genah isolasi terpusat isoter. Antuk selanturnyané pasien sané terkonfirmasi positif, pamekas nénten madué gejala miwah gejala ringan, anutin instruksi Kementerian Kesehatan prasida nglaksanayang isolasi mandiri. Sekretaris Satgas COVID-19 Tabanan, I Gedé Susila matutang yéning genah isolasi terpusat sampun katutup. Lianan punika, sangkaning ritepengan mangkin nénten wénten pasien sané karawat ring genah irika. Napi malih, wilangan kasus sampun sayan tedun. Kepala Dinas Kesehatan Tabanan, Dokter I Nyoman Susila maosang, ngenénin penutupan genah isolasi terpusat inucap sampun maprakanti sareng asisten dua ring galahé lintang sadurung pangrauh Nyepi. Sasampun Satgas Provinsi Bali mutusang antuk nutup genah isoter, raris kalanturang ring Kabupaten Tabanan. Ngenénin kawéntenan majeng krama sané positif, prasida ngamargiang isoman ring jero suang-suang antuk disiplin protokol kesehatan. Penudunan wilangan kasus positif harian daweg kalih wuku ungkuran puniki kadadosang tetimbang nutup genah isoter. Dokter Nyoman Susila ngawewehin majeng krama sané positif tur madué gejala ringan, wantah muatang laksanayang isoman. Nanging pét pradé madué resiko berat, majanten karawat ring rumah sakit. Sujatinnyané panglimbak kasus ring Kabupaten Tabanan sampun tedun. Duaning asapunika, tracing, testing miwah vaksinasi booster kantun rajeg kamargiang. Puspawati, Bali Post, nguningayang.